Boipu, hung te bol khat ve. Na u te chi si chi nang khat ve, na ko khom te Boipu. Enge pa. Eo, e pa ni khom na se mo te ti. Asepa jong e, mi le kasim nop lai, lai le ipi pong han sei jong. Boi chu be asim chai va che na lou ding. He u, i kasim mo kho le na nyo le. Hepa in itia maicham sim bon, ti kha lou a. Asim, asim pe pe ni chu chi te. Sepa ta chu kidang na e. Na. Kidang ta ve, hepa hung chun maicham sim ni tha nung hoi se ni. Tu lom lom jong na, hepa e sei thei bou. Pa ta in kya jong. Pa ta jong pa wa ni. Naote ho. Tunia nangho sese hi kakou khom nau hi tia hile. Nalung u dong am? Henge hepa. Nalung u dong hita o. Ajeh chu leiset chunga pasal ijat aum vanga nangho banga pasal hoi dang kiti kahet lou lai suken. Nangho banga kangailut ding dang ong tuni geiya hi um kha lou lai ding ahi na. Hia chu nikhat le napa kei dinmun hi nangho sese hin nahin khel diu dinmun ahi jeh a chu na. Hia chu sum le pai jong genthei thei a tua hi holna thei thei a bat le tham a jong kahol a nangho nadei dei ho bat le tham hen lang hijongle kacho a lekha jong mun chom chom a jong kasimsah jou lou ahi na. Hijongle napa keima hi mimo thip thep jongle na nangho hi na. Napa keima kamitmo naho sese hi nikhat le eimel khu ding chu kachate nangho mi nga ho le le bou hi nahi u. So, chujeh a tuni nikho a nangho kaseipeh nom pen tah u chu itile napa keima hi itobang in hinkho mang jongleng ken nangho dinga thilpha kaboldoh ho bou chu najui diu. Kabol bol vang nabol lou diu. Neh suhel na vang. Hepa.